daaih gorngv, mbuo nyei ga'naaiv mv maaih số điện thoại, an số ninh mv gọi daaih, deix nhắn tin baac Pin nor. Su yietc mengh dongh zaav haih gorngv bun ndoqc nqaai jaax buo seix jiex dongh cien mengh dangx buonv ndoqc zangc ndoqc buonv ndoqc zorc daaih buix. Fu zong yaac se naaiv ciou gueix yaac se ih daaih, yaac se naaiv oix daaih, yaac se naaiv duqv nyungc. Haaix zanc 21 yaac se 11 yaac se meih sien ziex buonc zaav lorqc yietv ndongc jaax ziouv. Zuov se faatv zoih yaac se cai zong leiz sic ziev yaac se gunv njiec daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh dauh zaangc yaac se baamh liuh dongh ding fiuv weic fei gorqv gu doix jih weic siu i yietv louh gu muoc mengh hung. Yietv louh yaac se sui wien biangh bux lingc kuaax diuv zaanv liuh lih yaac se huaax lorqc gu huaax mueic diuv daaih zeiv nyaanh zinh yaac se jiex dauh dorn zaangv yaac se sic jien hueic mienv hueic kungx saauv daauh. Longh linh yaac se nzoih maa mbaaih zorng nzoih yunh nzoih zingv i ziev yiemc in daaih gong fiuv sic i ziev duqv in duqv wuic yietv ndongc yaac se jaax ziouv zuov se faatv zoih yaac se cai zong yaac se leiz sic ziev. Yaac se jaa muonh yaac se dauh zaangc, yaac zoih yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih dingv ziangx mienh dingh mv waac mienh fuqv mv orn dungz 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 zoih yungz nduoqv dauh saeng yaac se mv waangc. Yaac zoih jiem ninh jiem fuix yaac se cuv gueix yaac se guiex liuz haac gueix ih daaih luoqc nyunc yaac se oix daaih yungz nduoqv dauh saeng duqv jinx yaac maaih benx ziangh porv lorqc yaac se yietv mienh ih liuz jaax ziouv. Yaac se mv bei yaac se haaix diuh suiv louc saav hoic mv hiuv yaac se geu yic yaac se naaiv ceix jiem ih daaih beiv nyunc. Corc zunh yaac se naaiv zuov faatv zoih yaac se cai zong leiz sic ziev buonv-sin daaih zaax benx zoih benx naanc. Gorngv bun haaix nor, benx ziangh yaac se ndau tongx, benx ziangh ngaanc tongx yaac se oix daaih yienh meih yienh daauv yienh huaax yaac se yienh ormx se yienh ndongc jaax ziouv. Cingx se cingx daaih yaac se fiuv weic zien sou muoz guaav guaav zong cingx daaih koi couv guaav zong yaac se cingx daaih yaac se dimv cuotv. Bangc dangc yaac se naaiv dongh cor ih daaih yienh zoi yaac se ih daaih. Yaac se naaiv se oix daaih zuov se faatv zoih ninh mbuo i jaa i huov yaac se benx ziangh yaac se ouv nouc yaac se zoiv fiem. Yietv nzoih yaac se yietv nzengc yaac se yietv mienh ih liuz dongh cor ih daaih mingh nziang ndau duqv yaac se ziec sai zouv hoic zingh mienh yaac se geu yic faam ninh feix fuix ih daaih ninh hoz. Yaac se naaiv se zingh mienh yaac se cingx daaih ndau maaih ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daanc yaac se jiem ninh jiem fuix ih daaih cingx daaih naaiv bungx maaih ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daanc naaiv zouv hoic. Yaac se ninh mbuo jaax ziouv zuov faatv zoih leiz sic ziev nor fouc caa i fingx yungh hiuov dauh saeng porv lorqc yietv mienh ih liuz zongc maaih zaic jiemx mienh ding. Yaac se guaav zong cingx daaih koi couv guaav zong mienh cai ziec yaac se bungx jiemx. Yaac se zaav hoic ninh mbuo yietv ndongc yaac se jaax ziouv yaac se oix daaih guaav zong koi cuotv dimv cuotv maaih zingh siou zoih maaih gueiv siou nqec maaih zingh leih engx mouc gueiv yaac se siou zoih. Tov longc jaax ziouv yaac se baengh hinh baaix cingv loz ong taaix zouv weih ndaauh nzuonx minc caeqv cuotv yaac se faam-ziu muonh nyieqc dorng tin. Yaac se horh nzaanx yaac se hiuh nzaanx yaac se ziec sai gorngv jiemx ziec sai yaac se gorngv daanc. Yietv ndongc jaax ziouv yaac se zaangc mbaac sienv duqv mouc mienv haangh mbaac sienv douv yaac se mouc sic daaih sic mbaac duqv yaac se sienv duqv. Mbaac duqv yaac se sienv duqv naaiv yaac se oix daaih gueic mau ninh zong beiv nyunc haaix zuqc 21 huaanh hiuv caeqv leih yaac se zih nyienv yaac se paan sor paan mbaangc cien cie nzuonx weic yaac se zih zeih yietv ziev ih daaih yaac se jaax ziouv siux qiemx yaac se guaav zong koi cuotv dimv cuotv tov longc jaax ziouv baengh hinh. Paan cuotv yaac se naaiv mbaeqv jaa muonh dauh zaangc ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daanc yaac se paan cuotv dongh zong yunh mouc yaac se yietv mienh ih liuz faam-ziu muonh nyieqc dorng tin horh nzaanx hiuh nzaanx. Cingx daaih fiuv jouh duqv diex zorqv fuoqv yaac se duqv yunh se yietv nzoih yietv nzengc yietv jiem ih daaih jaax ziouv siux qiemx fiuv jouh zorqv fuqv guix hiaang naaic fingx guix jaiv naaiv jouh. Yienh zoih yaac se naaiv mbaeqv yaac se beiv nyunc yaac se haaix zunh yaac se 20 yaac se zih nyienv. Yaac se sorc cing yiem mengh ndongc nziez weih zorqv yaac se naaiv jaa muonh dauh zaangc baaix cingv loz ong taaix zouv paan sor paan mbaangc paan cuotv ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daanc. Yaac se oix daaih yaac se ninh ziev ih daaih. Yaac se naaiv mbaeqv caeqv cuotv faam-ziu muonh nyieqc zieqv sai yaac se jiemx hungh buoqc mouh dorng tin horh nzaanx heuc nzaanx. Jiex yietv ih daaih yaac se yietv ndongc jaax ziuv sorc cingv yietv mengh dongh zaangv yaac se ih daaih yaac se naaiv zuqc maaih siv qiemx sorc cingv dorng tin fiuv jouc dorng deic yaac se zorc fuoqv yaac se siv qiemx yaac se fiuv jouc zorc fuoqv zorc dorng tin yaac se horh jiemx heuc jiemx yaac se nzaanx jiemx zieqv sai gorngv jiemx zieqv sai gorngv daaih hmz sai. Yietv eix yaac se nzoih laapc sorc cingv i mengh ndongc nzic dongh yietv ih daaih yaac se daaih taux jaax ziuv jaa muonh daaih caux. Mbiv mbenc yaac se duqv yunh yaac se naamh waac liepc fiem nyei waac liepc eix haengh cuotv laanh luc dauh zaqc naaiv zorqv yietv maengx. Yaac se naaiv jai dauh buangh zaangv haengh nzuonx jaa doh koi hoh bung nzuqv tuix mauh bienv nzengc siem bung paaix hliangv guix suiv weih nzengc fiev caeng yaac se zeiz zuoqc. Torv cuotv mbaaih zoih yaac se guv doic jiex mbeix mbaaih zoih nzoih njunh nzoih zingv nyic zieqv ih daaih. Yaac se doz setv daamh naaiv fiuv maengc yungh zou sic juov saeng daauh yaac dorng tin yaac se fiuv jouh dorng deic yaac se zorqv fuoqv horh nzaanx heuc nzaanx. Yaac se horh jiemx yaac se heuc jiemx nzaanx jiemx zieqv sai jiemx hungh yaac se buoqc mauh. Yaac se yietc eix yaac se nzoih laamh mbiv mbenc duqv yunh yietc i yietc ndongc jaax ziuv yaac se camv muonc laanh laanh caux ziv laanh luc faam mengh. Se jiem ih daaih yuoz i mengh ndongc nzic yaac se daaih jauv dongh louc dongh haengh yaac se ndaatv zaangc louc zinh haengh gorngv buoqc buoqc nqaapv jaav buo se zaangc louc sic hoc mv cingv horc zinh daaih sic baaix cingv. Zuangx dorngh loz ong taaix zouv zuangx horngc jaa-fin loz weic nunc weic fin zouv buonv zouv yaac se jaa-fin yiem yaangh sai-diex yietv go nyic cingv yietv go yietc gorngv mv gaamv daaih tong maaih dauh ih zieqv guiex nyaah buo cingv. Yiem gen zuangx singx yaac se nzoih lamh daaih taux mingh cingx dauh zaangc. Maaih hungh mingh nziaauc faam div, maaih nzaanx mingh nziaauc sien tong mingh nziaauc haaix cie ciev lorh, maaih dauh duqv qinx, maaih dauh njiec leih buo baaix yietv baaix njiec cie i baaix njiec maaz. Buo cie yaac se buo baaix laengh guix yietv mengh dongh zaangv dongh zieqc zorqv fuqv cingv singx zinh nyienc lorh jiem yaac se zorqv baaix. Baaix nyienc ziangh sorng baaix gueiv ziangh leih cuotv muonh ndaaih yaauc caa hiv zuqc si guien mauh fei guien ndaaih yaauc jiem mbaaih longh dangv longh ngaah yaac se gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaangc. Naamh bung yaac se mbaaih njiec, naamh nyienc se mbaaih zorqv nzueic youc mbaaih youc nyienc mungc faam doix gaeqv mungc faam mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv, njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie yaac se daaih faam. Mbaaih zoih daaih faam zih bingx yaac jaax mbaaih zien zoih weic se jauv gorngv nyienc nqox kouv i saan qiemx dimv nqox kouv i saan dimv norm dingv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv, dingv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic dingv guiex daaih faam laengh guiex yaac se daaih faam zih bingx yaac jaax daaih nqoi liuh liuh yaac se nguaaz lorqc bungx huaax mueiz diuh cingx cuotv diuh zongh. Daaih njiec nzuonx mengh daaih nyeic zeiv nzic daaih faam nquenh youh nquenh nquenh zeiv zoux guv doic qiex diuv zuqc njiec sien tong maaih dauh ih zieqv giu norqc nyaanh zih jouh hiuonx yiem yaangh. Yaac se naaiv sai-diex caeqv cuotv yaac se nor faam ziu muonh nyuoqc geu baav yaac se leih faatv ziuh yaac se dorng tin yaac se kaux mengh nyunc daaix guv jong horc yaac se dorng mengh nyunc daaix guv jong yaac se baaix cingv zieqv sai jiem hungh buoqc mouh weih ndaauh nzuonx mingh. Yaac se dorng tin yaac se horh nzaanx yaac se heuc nzaanx hungh buoqc mouh. Ih liuz jouh hiuonx yiem yaangh sic mbuv coqv nqaeqv nqaav njoux cuotv luc cai baengh faatv ziangx ziex se yietv buonc tong dongh jaax ziouv jaa muonh doqc se dauh zaangc faam liuh. Dauh zaangc yaac se naaiv yaac se oix daaih yaac se nzorng zoih deix zoux ormv zoih nzorng wuonh deix coux ormv wuonh nzorng sai nzorng nziec yaac se deix coux ormv nziec yaac se deix faam tong doz. Yaac se daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziex bingx. Buo jaaix wuonh hungh, biei jaaix wuonh zungx, aav hlaax lungh nzuonh yietv zeiv huaax se yietv mietc yietv eix nzoih laamh, m'se aengx sor aengx mbaamz ziec sai yaac se gorngv jiemx ziec sai gorngv daanc mbiaangx horh ziex suiv fuqv siangx duqv bin yietv ndiouc maaih cuv yietv laapc. Nzunc caav daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziex bingx weih ndaauh nzuonx minc aav hlaax siuv zuov yietv mengh ndongc nziv kaux ndongc yiem yaangh sai-diex weih ndaauh nzuonx mietc liepc qiqv yaac se ziec sai. Faanh ndaanh lih nueic faanh zingv faanh yiemx lih ndaauh yietv eix nzoih laamh, m'se naaiv mbaeqv paan cuotv daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziex bingx yaac se sic tien muonh hlaax. Gong daav saa nzorng weih ndaauh nzuonx minc yiem bun yiem jaux yaac se oix daaih yaac se jitv guiex yaac se faanh ndaanh m'se lih nueic siou guei. Yaac yiem jaux jitv guiex hoc hnoi tin mv faan deic mv fuoqv yangh jaux siou guei faanh ndaanh lih nueic yietv eix nzoih laamh, m'se cunx nqaeqv gaax njoux cuv luqc gaax hiv lorh dorngc njoux ndau. Yiem tienv lorh dorngc njoux mueiz yaac se yuonh songx buo jaaix wuonh hungh biei jaaix wuonh zungx yuonh songx sic tien muonh hlaax gong daav saa nzorng weih ndaauh nzuonx minc yiem jaux ziuv duqv lorh dorngc njoux ndau. Mv duqv lorh dorngc njoux mueiz sic muc gong se sic muc baac nzaanx zaanv zaang huaax zinh zinh ziouv dengh bengh doqc huaax zinh zeiv nyaanh zinh siou laengh zingv fuqv cuotv seix miuc-jongc hiv nzienh. Fuqv haaix weih fongc yietv sorng su daaih yietv daaih yietv mengh hungh ziouc daaih zaux taux su uv zaux taux zaux dorngc fingx zouv zaux horngc jaax fih yietv wuonh zaux taux. Yangh ziouc daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun san zouv mouh leiz dauh faam wuonh yaac se zaux nzuonx hnyangx-louh yaac se juv ndiev cuotv seix miuc jongc cuotv seix yaac se miuc dingc yaac se yietc mengh dongh zaangv hmz saa yiemc yangh saa-diev gong-zoh yaac se zaux taux gong-zoh haaix daanh yaac se zaux taux meih yuonh. Zaux nzuonx dongh cor hnyouv faatv bieiv njiec louh guon douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinc zaangc weih en zoux ziouv jaa-fin yietv wuonh yaac se zaux taux yangh ziouc daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun san faam wuonh zaux nzuonx hnyangx-louh juv ndiev cuotv seix miuc jongc cuotv seix miuc dingc maaih cie yienh gen ziouc daaih lueic eiv zorng cie zorng maa ziex cie njiec gorngv dangh laanh maaih zienh zorv weic yaac se naaiv yietv ndongc jaax-ziouv jaa muonh baamh liuh yaac se daaih zaangc dongh ting fiuv weic buv dorh njiec weic dingc zienh meih taux mbiec singx meih, caux zienh meih taux cingv singx meih nzorng lingh lingh i guon nzuonx mbiouh daaih yietv meih hungh ziouc daaih yaac se naaiv cingv zaangc suc uv cingv zaangc zuangx dorngc fin-zouv zuangx horngc jaa-fin cingv zaangc loz weic fin-zouv jaa-fin yaac se zuqv se naaiv yaac se faaux ziouc muic cing yaac se jaa-fin zuqv se faaux ceqv yaac se ziouc m'zaic yietv wuonh i wuonh faam wuonh yaac se cien mbaeqv hmz wuonh luoqc aengx juov wuonh ziepc nyeic naaiv jaa-fin naaic mienh cuotv muonh dorh daaih. Zaux bienx yietc wuonh dongh zaangv yietc bienx yienh mbaeqv lorh bienx nyei mienh cuotv muonh dorh daaih meih zoux nor nzangv oc. Zaux bienx yietc wuonh dongh zaangv yietc bienx yienh mbaeqv buov in faaux mbienc faaux puqc cingv gorngv uix dauh nzuonx mingh. Cingv zaangv yietv meih dongh zaangv gorngv se yiem yaangh sai-diex cingv zaangv nienh zeiv gong-zoh nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-zoh horpc hnyangx zaangv nzueic fei yuonh zaangv maa fongc nzoh cingv zaangv haaix daanh bengc maa haaix daanh bengc jangv tiex muonh baac huv lih saax m'guan. Yangh saan yaac se faaux ziv jaax lorh, meih saan ndaangc nziv jaax lorh, huoc tien saan lorh, huoc seng siv lorh, zaangc yuonh lorh ziangx zong yuonh horpc ziangx haac yuonh ziouc ziangx nzuonx ndaauh nzuonx nengh. Maaih nyaiv maaih nyuqc loz fongx saan niaa bien hiuonx m'tong liangh bien mbaanh maa youc bien mbaanh maa lorh guon ceix nzuonx waac i sic ciev baqv i tov guon zaangv maa tong tien lih saax yietv guon buqv beng lih saax nyic guon. Zaangv weic njiec ndaauh siv weic sieqv fong ndongc mengh baav guon youh ndienx saa do ndongc mengh siv guon ndaauh siangx m'ciangx ndaauh hlaax m'zong sic ngau baav ziangx jin linc qiex ziev muoc huv duqv njiec ciangx beng. Cun jiex cun lueic beng, haac jiex haac lueic beng, ciouv jiex ciouv lueic beng, dongh jiex dongh lueic beng, yietv nyiemc yaac se siv jiex cien lueic ciangx beng, mbaatc lueic orv beng yaac se orv ziex yaac se sic yiec maanc maanc yaac se sai-diex cingv gorngv uix dauh nzuonx minc weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin. Yaac se zuqv se faaux tong yaac se jaa-fin cingv zaangv yietc geh maaih cie ziouc daaih lueic eiv, zorng cie maaih maa ziouc daaih lueic eiv, yaac se zorng maa zorng cie zorng maa civ cie. Njiec maa njiec cie yaac se guei gorngv njiec maa dangh laangh mv gorngv horh nyienh jiex weic yietv ndongc jaax-ziouv dongh dingh fiuv weic guv dorh fiuv jouc zorqv fuqv guv dorh jiex se daaih yietv cingv ziec taux yietc singx maaih nzoih. Lingh lingh i guoqv nzuonx mbeux daaih yietv meih hungh ziouc daaih wiev zoih zuangx dorngh fin-zouv zauv horngc jaa-fin yietc wuonh wiev zoih yangh ziouv daaih dingc nyeic wuonh wiev zoih fun sen faam wuonh wiev nzuonx hnyangx-louh juov ndiev cuotv seix miuc jongc cuotv seix miuc dingc. Yiem yaangh sai-diex gong-zoh wiev zoih gong-zoh haaix daanh wiev zoih meih yuonh wiev nzuonx dongh corc hnyouv faatv bieiv njiec louh guon doqc faatv njaaux faatv nyaah muonh zaangc yietc gen weih maaih cie ziouc daaih lueic eiv, se zorng cie maaih maa ziouc daaih lueic eiv zorng maa. Cie cie yaac se njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa dangh laangh mbaah zienh yaac se zoiv weic mv gorngv horh nyienh jiex weic jaax-ziouv zuqv se faaux zoih cai zong leiz sic ziv ziouc se baamh liuh. Yaac se jaa muonh baamh liuh yaac se daauh zaangc dongh ting fiuv weic fei gorngv guv dorh jiex weic dangh laangh mbaah zienh zoiv weic dingh cie sung uv cingv zienh yietv binc. Daaih yietv zaux zienh meih taux yaac se cingv singx yaac se meih nzuonx lingh lingh i guoqv nzuonx mbeux daaih yietv meih daaih nyeic meih hungh ziouc daaih yaac se zaux taux sung uv zaux taux yaac se zaux dorngh fin-zouv zaux horngc jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziouv. Daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun sen zouv mouh leiz dauh faam wuonh zaux nzuonx hnyangx-louh juov ndiev cuotv seix miuc jongc cuotv seix miuc dingc yiem yaangh sai-diex gong-zoh zaux taux gong-zoh haaix daanh zaux taux meih yuonh zaux nzuonx dongh corc hnyouv faatv bieiv njiec louh guon doqc faatv yaac se njaaux faatv nyaah muonh dingc zaangc yietc gen maaih cie ziouc daaih zorng cie zorng maa civ cie njiec maa njiec cie yaac se guv gorngv njiec maa dangh laangh maaih zienh zoiv weic guv dorh fiuv jouc zorqv fuqv guv dorh jiex weic daaih nyeic zaux zienh yaac taux cingv singx meih nzoih lingh lingh i guoqv nzuonx mbeux daaih nyeic meih hungh ziouc daaih. Yaac se naaiv zuangx dorngh fin-zouv zuangx horngc jaa-fin cingv zaangc loz weic fin-zouv jaa-fin wuonh faam wuonh cien mbaeqv hmz wuonh luoqc aengx juov wuonh zienh nyeic maengc yaac se jaa-fin naamh mienh cuotv muonh dorh daaih zorqv bieqc yietc wuonh dongh zaangv. Yaac bienh yienh mbaeqv lorngh guien nyou nyienh cuotv muonh dorh daaih zorqv bieqc yietc wuonh dongh zaangv. Yaac bienh yienh mbaeqv buov in buov zaah faam mbienv faam buv zih nyienh cingv gorngv uix dauh se nzuonx mingh cingv zaangc yietv mengh dongh zaangv gorngv se yiem yaangh sai-diex. Cingx zaangc yaac se nienh zeiv gong-zoh, nyutc zeiv, nyeiv zeiv, sic zeiv gong-zoh, horpc hnyangx zaangc nzic fei yuonh zaangc maa gong-zoh, cingx zaangc haac daanh bengx maa, haac daanh bengx ziangx tien muotc baac huv li saah mv guon yaac saah baac zic jaax lorngh meic saah ndaangc nzic jaax lorngh huoqc tien saam lorngh huoqc seng sic lorngh zaangc yuonh ndorm ziangx zoux yuoqc gorngv ziangx haac yuonh ciouv ziangx nzuonx ndaangc nzuonx meic nyaiv meic nyutc lorh fongx saam yaac bienv hiuonx mv tong yaac bienh mbaatc maa, yaac bienh mbaatc maa lorngh guon ceix nzuonx mbaatc i sic zieqv. Baac i bun guon zaangc maa tong tien li saah yietv guon buv beng li saah nyic guon saah weic njiec ndaauh sic weic sienh fong ndongh mengh baav guon youz ndienx saah do ndongh mengh sic guon ndaauh siangx m'zung ndaauh hnangv m'ciang. Saah ngau yaac se baav ziangx jiex lic jiex ziev mungh huv doz nzieqc ciangx bengx zunc jiv zunc lueic bengx haac jiv haac lueic bengx. Ciou jiv ciou lueic bengx dongh jiv dongh lueic bengx yietv nien sic jiv cien lueic ciangx bengx waanc lueic orv bengx orv ziangx cingx zaangc ong mbuo cin cin yaac se sic yiec maanc maanc yaac se saa-diex cingx gorngv weih ndaauh nzuonx mingh cingx zaangc yaac se yienh gen weih en zoux ziev zuov se faaux tongh yaac se jaa-fin yienh gen maaih cien ziouc daaih lueic eix zorng cie maanc maanc yienh gen ziouc daaih lueic eix yaac se zorng maanc zorng cie zorng maa cin cie yiec maa njiec cie gueix gorngv njiec maa daaih laauh maa zieqc zoiv weic yaac se maaih singx zoiv juang yaac se sux uv daaih yietv yaac se daaih yietc cingx zieqc mietc tauv yaac se zauv singx yaac se wiev singx meih nzoih. Lih lih i guoqv nzuonx mbeu daaih nyeic meih hungh ziouc daaih wiev zoih suv wiev se zaangc louc sic hungh mv wiev horh singx daaih sic ziouc daaih wiev zoih zuangx dorngh fin zouv yaac se zuangx horngc jaa-fin yietv wuonh wiev zoih. Yangh ziouv ndoh se daaih dingc nyeic wuonh wiev zoih fun sen zouv morngh liuz dauh faam wuonh wiev nzuonx hnyangx louc juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Yiem yangh se saa-diev gong-zoh yaac se wiev zoih gong-zoh haac daanh wiev zoih meic yuonh wiev nzuonx dongh corc hnyangx faanv bieiv yietc loz guon dongh faanv njaaux faanv nyaah muonh. Dinh zaangc yaac se yienh gen maaih cie ziouc daaih lueic eix zorng cie zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie gueix gorngv njiec maa daaih laangh mv gorngv horh nyienh jieqv weic gorngv njiec yietv ndongh jaax-ziouv zuov se faaux zoih. Cai zong yaac se naaiv leiz sic ziev daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh baamh liuh dongh ding fiuv weic fei gorngv guv doic jieqv weic daaih cie sux uv cingx zienh yietv binc. Mongc zienh yaac se gorngv dingc cingx zienh i binc mongc zienh daaih taux yietv gouh nyic cingv yietv gouh nyic gorngv mv gaamv daaih tong maaih dauh ih zieqv kongv paav yiem gen fiuv hinc fiuv nqox. Yaac se fiuv-jouh zorqv fuqv sien tong maaih dauh ih zieqv kongv paav yiem gen daaih nyienh zorng cie meic taux fiuv nyienh zorng gorngv meic nzoih yaac se hnyangx yienh meic taux hnyangx sienx meic tong zorc dorngx yiem gen. Sai naamh m'seix maaih dauh nyienh maaih buo nyinh singx maaih buo cingv maaih daaih sien tong maaih dauh ih guoqv nzuonx mbeu daaih faam meic hungh ziouc daaih zauv taux. Zaangc louc sic hungh mv zauv horh zienh daaih sic zauv taux zuangx dorngh fin zouv zuangx horngc jaa-fin yietv wuonh zauv taux yaac ziouv daaih dingc nyeic wuonh zauv taux fun sen faam wuonh zauv nzuonx hnyangx louh. Juov ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh yiem yangh saa-diev gong-zoh zauv taux gong-zoh haac daanh zauv taux meic yuonh zauv nzuonx dongh corc. Hnyouv faanv bieiv yietc loz guon douc faanv njaaux faanv nyaah muonh dinh zaangc weih en zoux ziouv yiem gen maaih cie ziouc daaih lueic eix zorng cie zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie gueix gorngv njiec maa daaih laangh maaih zienh zoiv lorqc jieqv weic. Yaac se dongh ting yaac se baamh liuh daaih zaangc dongh ting fiuv weic fei gorngv guv yaac se daaih faam zauv zienh yaac taux cingv singx meih nzoih. Lih lih i guoqv nzuonx mbeu daaih faam meic hungh ziouc daaih yaac se cingv zaangc sux uv cingv zaangc yaac se zuangx dorngh fin zouv zuangx horngc jaa-fin cingv zaangc loz weic fin zouv yaac se jaa-fin. I wuonh yaac se faam wuonh cien mbaeqv hmz wuonh loz aengx juov wuonh yaac se zienh nyeic maengx yaac se jaa-fin naamh nyieqc cuotv muonh dorh daaih zorqv bienh yietc wuonh duqv zaangv yietc bienh yietc mbaeqv lorngh guien. O moh o, yietc buv sa'diex. Yaac se zorqv bienh yietc wuonh duqv zaangv yietc bienh yietc mbaeqv buv in buv zauv faam mbienv faam buv zingx nyanc yaac se cingv gorngv uix dauh yaac se nzuonx mingh ih zoux norm nqorngv laaih mbuo doix nzuonx mingh cingv zaangc yietv mengh dongh zaangv gorngv sic yaac se yiem yaangh yaac se sai-diex cingv zaangc nienh zeqv yaac se gong-nzou. Nyutc zeqv yaac se nyietv zeqv yaac se sic zeqv yaac se gong-nzou gong-nzou yaac se zaangc nziex fei yuonh zaangc maa gong-nzou cingv zaangc haaix daaih benx maa haaix daaih benx ziangx tien muonh baac huv. Liuz saah mv guo yaac saah faaux zic jaax lorngh meih saah ndaamv nzic jaax lorngh hoc tien saam lorngh hoc se sic lorngh zaangc yuonh lorngh ziangx coc yuoqc gorngv ziangx haac yuonh ziux ziangx nzuonx ndaamv nzuonx neix. Meih nyaiv meih nyuoz lorh fongx saah niaa bienh huaax mv tong liangx bienh mbatc maa yuonh bienh mbatc maa lorngh guoqv ceix nzuonx waac i sic ziex baav i kouv guon saauv maa tong tien liuz saah yietv guon buv bengx liuz saah guon saah weic ndie ndaauv. Sic weic sieqv fong ndongh mengh baav guon njoux ndienx saah dong ndongh mengh sic guon ndaauh siangx m'cung ndaauh hnangv m'ciang sai ngau baav ziangx jin linh qiex ziev mongh huv duqv nziev ciang bengx cunx jiv cunx lueic bengx. Haaix jiex yaac se haaix lueic bengx ciou jiex ciou lueic bengx tong jiex tong bengx yietv nyei sic jiv cien lueic ciang bengx waac orv bengx yaac se orv nziangx. Maanc maanc yaac se sai-diex, yaac se zingv gorngv wuic dauh m'se nzuonx, ziouv yaac se ziouv zuqv se zingv gorngv wuic dauh maanc maanc yaac gengh zuqc daaih yaac se zorqv maanc zongc cie cie cie, maanc yietc cie yaac se guei gorngv dangh lamh. Maaih zienh zoih weic dongh ting guv doic yaac se jih weic yaac se dingc cie zuqc uv daaih yietv m'se daaih faam cing zienh yaac taux yaac singx yaac se nzuonx linh linh i guoqv nzuonx mbeux daaih faam mengh hungh ziouc daaih yaac zoih suqc uv yaac zoih taux dorngc fin zouv. Zoih horngc yaac se jaa-fin yietv wuonh yaac zoih jaa-ziou yaac se daaih diex nyeic wuonh yaac zoih fa'suon yaac se zouv mouh m'se leiz daaih faam wuonh yaac nzuonx hnyangx ziouc hnyangx wuonh juov ndiev cuotv seix mingh cuotv seix liuz se miuc dingc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se caux yaac se yiem yangh sai-diex gong-zoh yaac zoih yaac se gong-zoh yaac zoih gong-zoh haaix dangh yaac zoih meih yuonh. Yaac nzuonx yaac se dongh cor hnyouv faatv dingh yietc loz-buonc yaac se doqc faatv m'se njaaux faatv nyei muonh yaac se dingc zaangc. Yaac se oix daaih maaih cie yaac gengh ziouc daaih yaac se zorng cie maaih maa yaac gengh ziouc daaih lueic eix yaac se zorqv maa civ cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa dangh lamh m'se mbac zienh. Mv gorngv horc nyienh jiex weic gorngv njiec yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Gorngv njiec yaac se zuqv se faaux zoih cai zong yaac se leiz sic ziev yaac se naaiv mbaeqv yaac se dongh jaa muonh yaac se baamh liuh yaac se jaa muonh daaih zaangc dongh ting fiuv weic fei gorngv guv doic yaac se jih yaac se zuqc uv cing zienh yietv binc. Mongc zienh yaac se gorngv dingc cingv zienh i binc mongc zienh daaih taux yietv gouv i cingv yietv gouv yaac se nyic gorngv. Mv gorngv yaac se naaiv mbaeqv yaac se mv gaamv guiv nyaah yaac se daaih se daaih tong maaih dauh i ziev guiv nyaah buc cingv yaac gengh zuangx se nzoih lamh daaih taux mingh zinh daaih zaangc. Maaih hungh yaac se mingh nziaauc faang div maaih nzaanx mingh nziaauc sien tong ciev loih maaih dauh duqv jinx dongh cor ong yaac yiemc jinx zeiv deic zeiv yiem zeiv yangh ceix duqv naaiv saam duqv se jaax zieqv bun cie guaan cingv. Yaac jaax yaac se njiec maa daaih nzoih yiem bun yaac jaax ciev loih maaih dauh duqv jinx maaih dauh njiec leih buoz baav sung uv zorqv yietv yaac se yietv baav yaac se njiec loz cie i baav yietc loz maa buoz baav laengh gueix yietv mengh dongh zaangv douc zienh zorqv fuqv cingv singx ziqc nyiemc lorz jien zoih baav baav nyiemc ziepc sorng baav guei ziangh leih yaac gengh cuotv muonh daaih yaac caux yie zuqc singx bienh. Maaih fei bienh daaih yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah m'se gaux ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaangc naaic bung mbaaih njiec naaic mienh mbaaih zorqv nyuoz mienh mbaaih youz mienh zorqv mbaaih zorqv. Nzueic youz yaac se mbaaih youz mienh muoqc yaac se faang doix gaeqv muoqc yaac se faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie yaac se daaih faam. Mbaaih zoih daaih faam yaac se mbaaih zienh yaac se zoih weic sengx jaax yaac se gorqv nyienh nqoi kouv ih saan qiemx diev yiem bun yiem jaax ih saan yaac se div norm. Njiec cie yaac se daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv dingv bieqc daaih yietv ziqc binv sung uv dingv bieqc yietv louh se jiex jouc zorqv fuqv caeqv saangc zunv sengx paan sorc paan mbaangc paan zieqc yaac se paan jiemx yaac se mengh hungh liemh daaih zuqc yaac se naaiv yietv louh suiv yietv se biaa bung liuz kuaax diuv zaanv. Liouh lingh nguaaz lorz guv huaa mueiz div baeqc zeiv nyaah zinh dingv bieqc hungh gux saeng aa yaac se jai dauh buangh zaangv yiem yangh sai-diex sic jien hueic mienv dingv bieqc zorng dauh dorngx nyungc li sic nyaah zinh dingv bieqc yaac se oix daaih longh linh yaac se nzoih maaz. Yietv cie yaac se daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv dingv bieqc daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie daaih faam mbaaih zoih dingv bieqc daaih ziqc binc dingv bieqc yietv louh. Yaac se paan jiemx caeqv zieqc caeqv jiemx yaac se mengh hungh suiv wienv biaa bung lingh kuaax diuv zaanv liouh lingh yaac se nguaaz lorz guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaah zinh jai dauh buangh zaangv sic jien hueic mienv dingv bieqc yaac se daav zoqc baeqc zeiv nyaah zinh hungh gux saeng aa se longh linh nzoih maaz daaih jaax dingv bieqc daaih yietv naaiv bieqc daaih yietv dingv bieqc daaih nyeic naaiv bieqc daaih nyeic dingv bieqc daaih faam. Bieqc daaih faam ziqc binc sung uv dingv bieqc yietv louh. Yaac se naaiv yaac se oix daaih paan zieqc paan jiemx caeqv zieqc yaac se caeqv jiemx guv muoc mengh hungh yietv louh suiv wienv m'bung lingh kuaax diuv zaanv. Nguaaz lorz guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv yaac se nyaah zinh jai dauh buangh zaangv sic jien yaac se hueic mienv yaac se dingv bieqc daaih zoqc baeqc zeiv nyaah zinh loz se longh linh nzoih maaz daaih jaax dingv bieqc daaih yietv laengh bieqc daaih yietv dingv bieqc daaih nyeic laengh bieqc daaih nyeic njiec cie mbaaih zoih daaih faam dingv bieqc laengh bieqc daaih faam yaac se dingv bieqc. Yaac jaax dingv bieqc sengx jaax yaac se laengh bieqc yiem bun yiem jaax yiem gengh zeiv zoix yaac se guv dorh qiex diuv yiem nyuoqc yaac jaax daav nqoi nguaaz lorz guv huaa. Yaac se zengh hiuonv loz se zaangc loz se hungh mv kuinx horc zienh yietc loz se hungh mv kuinx horc sengx daaih se zienh daaih yaac se kuinx zaangc. Zaangc dorh fin-zouv zaangc horngc yaac se jaa-fin, kuinx zaangc loz waix fin-zouv yaac se jaa-fin, yaac se naaiv mbaeqc yaac se cien mbaeqc hmz wuonh luoqc aengx juov wuonh ziepc nyeic naaic. Jaa-fin naamh nyiec cuotv muonh dorh daaih zuov bieqc yietc wuonh dongh zaangc yietc bieqc yietc mbaeqc lorqc bieqc luoqc nyiec cuotv muonh dorh daaih zuov bieqc yietc wuonh dongh zaangc yietc bieqc yietc mbaeqc yaac se buov in buov zaqc yaac se faatv mbienv yaac se faatv buqc yaac se zingh nyiec kuinx zaangc yietc mbaeqc diex kuinx zaangc nyiec zeiv gong-nzou. Nyungc zeiv nyiec zeiv sic zeiv yaac se gong-nzou, gong-nzou horpc hnyangx zaangc nziqc fei yuonh, m'seix zaangc maa gong-nzou, m'seix kuinx zaangc haaix daaih bengc maa, haaix daaih bengc ziangx, haaix daaih tengx baac hungh win saah hungh guoqv yaac saah baac zic jaax lorngh. Meih saah ndaangc nzic jaax lorngh, huoqv tien yaac se saah lorngh, huoqv seng yaac se sic lorngh zaqc yuonh lorngh ziangx zoux yuonh wuov ziangx haaix ziouc ziangx. Nzuonx ndaauh nzuonx nitc meih nyaiv meih nyungc loz-fongc saah niaa bin hiuonx m'tong liangh bien mbaatc maa youc bien mbaatc maa lorh guonx se nzuonx waangc i sic ziex baav i pou guonx caamv maa tongx tien li saah yie guonx buqc beic li saah guonx saah weic li ndaauh. Ziex weic sien fongc ndongc mengh baav guonx youc mengh saah duqv ndongc mengh siex guonx mengh siang m'zunc ndaatv hnangv m'ziangx saah nguaaz baav ziangx jiex ndiev jiex ziex mouc huv duqv nziex caqv beng cun jiex cun lueic beng. Hlaax jiex yaac se hlaax lueic beng, cie jiex cie lueic beng, dongh jiex dongh lueic beng, yietv nien yaac se sic jiex cien lueic caqv beng, waac lueic orv beng yaac se orv ziangx kuinx zaangc hungh se sai-diex kuinx zaangc weic ndaauh nzuonx mienh nyei gen mienh mienh njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv mueiz. Njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv bun daaih yietv nzuonx meih daaih nyic ziouc ziqc nyiec lorh douv nongc cingv duqv zienh dorh mbaatc duqv zaanv diuv cingv duqv zienh dorh mbaatc duqv zaanv zaqc yietv zaanv hlaax weic i zaanv hlaax weic buo zaanv hlaax weic biei zaanv hlaax weic biaa zaanv guv zaanv siec zaanv hietc zaanv nduqc zaanv ziepc zaanv. Cin nyienh daaih taux dongh biaa zaanv, waanc nyienh daaih taux dongh biaa buo, cin nyienh tauv baav ninh nyienh taaih yienv daaih nyienh tauv baav nyienh nyienh lorh houv zinh luoqc fiem qi biuv luoqc fiem yienv ziouc daaih yienv nzuonx meih. Daaih nyic ziouc ziqc daaih faam nquenh youh, yaac se ziqc ziouv, yaac se nquenh yuoqv, yaac se ziouv mueiz, yaac se nquenh nquenh, yaac se ziouv zoix. Guv doic yaac se jih weic qitv diuv, yaac se yiemv nyuoqc, yaac se tuiv njiec waac lorqc hu huaa mueiz diuv daaih tong faam daaih liac joux laanh luqc maaih dauh ih ziex fiuv hinc mv gaamv seng ziou goiv nquenc, mv gaamv seng nquenc goiv ziou daaih si seng taux hungh zaux gunv njiec, yaac se gueiv mau ninh zong daaih fuix coqv gueix guiev liuz haac gueix guiev liuz ciou gueix ih daaih. Benx nyutc yaac se haac zunh nyic ziec yietv, yaac se zih nyietv meic cien zih buonc zaanv lorqc yietv ndongh jaax ziouv zuov faatv zoih cai zong, yaac se leiz zih ziev. Yaac se jaa muonh, m'seix baamh liuh, yaac se jaa muonh dauh zaangc dongh ting fiuv weic fei gorngv guv doic jiex weic siu hiv yietv louh guv muoc meih hungh paan sor paan ziec, yaac se paan jiem caeqv ziec caeqv jiem, yaac se naaiv guv muoc meih hungh yietc louh, yaac se suiv wienv biaa buo lingh kuaah diuv zaangv waac lorqc guv huaa meic diuv. Daav zuqc baeqc zei nyaanh zinh longh linh nzoih maa, yaac se yiem yaangh sai-diex sic jien hueic wienv mbaac zor nzoih yunh guv doic jiex weic ih ziev yiemc in daaih gong fiuv sic ih ziev duqv i duqv wuov yietv ndongh, yaac se jaax ziouv zuov se faatv zoih cai zong, yaac se ziouc sic ziev jaa muonh, m'seix dauh zaangc yienv zoih. Yaac se faam ninh feix fuix, yaac se ninh hoz, yaac se ih daaih, yaac se jaax yietv mienh ih liuh, yaac se geu njiec faam ninh feix fuix ih daaih, yaac se geu njiec jiem ninh jiem fuix, yaac se cun gueix mouc zoih haac gueix, yaac se cingx daaih, yaac se yungh hiuv dauh saeng mv waangc, yaac se luoqc nyutc, yaac se yaac maaih, yaac se yungh hiuv dauh saeng yaac maaih borv lorqc, m'seix jaax ziouv mi'qv nziangh guaav zong koiv cuotv mi'qv nziangh dimv duqv taux, yaac se geu njiec seix jiem ih daaih naaiv beiv nyutc. Corc zunh yaac se leiz sic ziev, yaac se buonv-sin dauh zaangc yaac maaih benx zoih benx naanc benx ziangh ndau tongx ngaanc tongx benx ziangh yienv huaa yienv orm yienv meih yienv dauh, yaac se benx ziangh yaac se mongh longh zaux aav mongh longh zaux zueiz daav lorz zorng dauh puov lorz zorng mueiz, yaac se jaax ziouv cingx daaih nzauh heix zaux fim guaav zong, yaac se suotv mbuox, yaac se guaih jauv zinh nyiemc guaav zong koiv cuotv guaav zong dinv cuotv. Yaac se jaax zong doix yaangh maaih ziex siou zoih maaih gueiv siou nquenc maaih zinh leih aengx mouc gueiv, yaac se ndaamv-dorng yietc mienh ih liuz geu njiec, yaac se naaiv beiv nyutc, yaac se zong zunh zongc maaih weic ziouv zinh nyiemc zuov faatv zoih yaac maaih, yaac se benx zoih, yaac se yaac maaih benx naanc benx ziangh yienv huaa yienv orm yienv meih, yaac se yienv maengh, yaac se benx ziangh yienv tongx, yaac se yienv dauh, yaac se benx ziangh ndau tongx, benx ziangh yaac se naaiv mbaeqv, yaac se sin mbaa, yaac se juov tongx, yaac se benx ziangh mongh longh zaux aav mongh longh, yaac se zaux zueiz benx ziangh, yaac se mongh longh zih dauh mongh ndongv zih zoih. Ninh mbuo jaax ziouv yaac se zoix daaih nzauh heix zoix fim cingx daaih cuotv mbuox guaih jauv zinh nyiemc zienh sou muonc guaax. Fiuv weic zienh sou yaac se muonc cuotv, daaih weic zienh sou yaac se yaac koi cuotv, yaac se dimv cuotv, yaac se yienh zoih faam ninh feix fuix ninh hoz leiz faatv zuqc, yaac se naaiv weic ziouv zinh nyiemc zuov faatv zoih, yaac se ndau maaih ziec sai gorngv jiemx, yaac se faam ninh feix fuix ih daaih naaiv ninh hoz cingx daaih ndau maaih bietv maaih ziec sai, yaac se gorngv jiemx ziec sai gorngv daaih Jiem ninh jiem fuix ih daaih cingx daaih yaac se bungx daaih zouv hoic jaax-ziouv yaac se yungh hiuv dauh saeng porv lorqc nzuqc se zaeqc jieqv mienh ding. Guaav zong koi cuotv guaav zong yaac se dimv cuotv siouv qiemx tov longc jaax-ziouv baengh hinc yaac se yietv zieqv ih daaih baaix cingv. Yaac se naaiv mbaeqv loz ong taaix zouv jaa-fin yiem yangh sai-div jaa muonh baamh liuh dauh zaangc paan cuotv ziec sai gorngv jiemv ziec sai gorngv daamc m'seix naaiv mbuoqc se buo jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx. Yaac soux sic tien muonh hnaav nyic zieqv ih daaih caeqv saan caeqv sengx caeqv jiemx caeqv cuotv ga'sie faam ziu muonh nyieqc siouv qiemx dorngh tin. Yaac se naaiv horh nzaanx yaac se heuc nzaanx yaac se cingx daaih fuix jouc duqv bieqc zorqv fuqv duqv bieqc guaav zong koi cuotv maaih zinh siou zoih maaih gueiv siou nquenc maaih zinh leih aengx maaih gueiv ndaam-dorngh yietv mienh ih liuz. Yietv duqv yaac se fong nzengc jaax-ziouv yaac se sic zuqc yaac se muonh louc siouv qiemx yaac se fuix jouc zorqv fuqv zaangc mbaaih sienv duqv mouz nyietv hlaax mbaaih sienv duqv mouz sic sienv duqv. Yaac se naaiv betv nyutc hlaax zuqc 21 yaac se huaanh heuc caeqv leih yaac se zih nyietv m'seix oix daaih yaac se yietv ndongc yaac se jaax-ziouv yaac se siouv qiemx. Fuix jouc zorqv fuqv guix hiaang naaiv cingv guix jaiv naaiv jouc yiem zoih betv nyutc hlaax zuqc 20 m'seix feix nyutc zaav maa haengh taux kueiv ndaanh binv bung deic mingh cunv nyiec yietv mengh doqc sic yiem guiv waac sorc cingv guiv waac yietv jouc guix in yietv ndongc m'seix yaac cingv yietv mengh doqc zaangv weih zorqv weih seix baaix cingv loz ong taaix zouv yiem yangh sai-diex paan jiemx yaac se paan cuotv ziec sai gorngv jiemv ziec sai gorngv daamc paan sorng paan mbaangc jaa muonh baamh liuh dauh zaangc m'seix naaiv mbaeqv yaac se zaeqc dorngh yaac se hlo puix. Nyei zieqv ih daaih se naaiv faam ziu muonh yaac geu baav yaac se oix daaih naaiv yaac se dorngh tin fuix jouc dorngh deic zorqv fuqv yaac se hmz sai yaac se guix hiaang naaiv cingv guix jaiv naaiv jouc yaac se doh nyietv 20 m'seix feix nyutc zaav maa haengh taux buo qaux bienv bung deic mingh cunv nyiemc leih faaux ziuh yaac se daaih sic ziv jaa muonh dauh zaangc sic yiem guiv waac sorc cingv guiv waac yaac geu guiv in yietv ndongc. Yaac se naaiv mbaeqv sorc cingv yaac se leih faaux ziuh weih zorqv dorngh tin fuix jouc dorngh deic zorqv fuqv yaac se naaiv horh jiemx heuc jiemx nzaanx jiemx yaac se hmz sai yaac se sorc cingv i mengh dongh zaangv hmz sai zih nyienh yietv eix nzoih laamh geu njiec yaac se seix jiemx ih daaih naaiv yaac se hlaax zuqc 21 zih nyietv yaac se zeiz hmz yaac se hmz meic zih buonc nyuoz i mengh ndongc nziv hmz sai zih nyienh feix nyutc zaav maa daaih taux yietv ndongc jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc m'seix naaiv maac liepc fiem nyouh waac liepc eix haengh cuotv laanh loc. Dauh zaangc naaiv zorqv yietv maaic jai dauh buatc zaaiv haengh nzuonx jaa muonh dauh zaangc laaix doz koi hoh yaac se bungx hiuv tui maauh bienv nzengc siem bungx paaix hliangv ga'sie guix suiv wuov nzengc guix caengx zeiz zuoqc yaac se naaiv mbaeqv yaac se zuoqc nyeic maaih zoih dongh dingh guv dorh jiex wuonc. Yaac se doz setv daamc naaiv fiuv maaic yungh zoux sic juov saeng daauh saeng liuc zuoqc liuc yaac se naaiv mbaaih zoih nguaaic hinc yaac se faam ziu yaac se muonc nyeic se sen liepc juov ndiev yaac se naaiv dorngh tin fuix jouc dorngh deic zorqv fuqv suotv mbuo yaac se leih se faam ziu yaac se weih ndaauh nzuonx mienh yaac se baaix cingv yaac se ziec sai jiemv hungh yaac se buoqc mouh weih ndaauh nzuonx mienh dorngh mengh nyutc daaih fuqv jong horc nzaanx heuc nzaanx yaac se yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc yaac mengh ndongc nziv i mengh ndongc nziv yaac se daaih taux jaax-ziouv mbiv mbenc duqv yunh m'seix njiec teu diepc cuotv yietv sorng guv waac mengh diuv eix gouv daaih laaic camv muonc jaax-ziouv laaic laanh caav cingx. Laaic loqc yaac se faanh mengh yaac se zaangc louc si hu mv cingv horh zienh yietc mengh dongh zaangv hmz sai yaac se oix daaih baaix cingv. Zuangx dorngh loz ong taaix zouv zuangx horngc jaax-fingx yiem yangh sai-diex yietv gouh i cingv yietv gouh yaac se nyic gorngv biei nyaah yaac se buo cingv yiem gem zuangx singx nzoih laanh daaih taux yaac se daaih zaangc maaih hungh nyutc yaac faaux div maaih nzaangc nyutc yaac se tongx nyutc yaac haac cie. Se cie lorh maaih daaih duqv jinx maaih daaih njiec leih buo baaix yietv baaix njiec cie i baaix njiec maaih buo cie buo baaix laih guix yietv mengh dongh zaangv douz zienh zorqv fuqv cingv singx lorh jiem yaac se zorqv baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix guiv ziangh leih cuotv muonh ndaauv yaauc. Caa hiv yaac se zuqc sic guien maaih fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah yaac se gaux ei longh fongc ei sorng dongh bungx mbaaih zaangc naamh bungx mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouh nyienh mbaaih youc nzueic zorqv mbaaih zorqv nzueic youc yaac se mbaaih youc mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic daaih faang ziqc binx yaac se njiec cie yaac se daaih faang ziqc binx yaac jaax daaih nqoi yaac se liouh lingc waac lorqc guv huaa mueiz diuv cingv cuotv diuv zong daaih yietv nzueic mengh daaih nyic ziepc ziqc daaih faang nquenh youc ziqc ziouv nquenh nquenh ziouv zoih. Kuh doic yaac se jih weic qiex diuv yiemv nyuoqc yaac se naaiv mbaeqv maaih hungh horngv hungh, maaih diuv yiemv diuv, maaih ziqc yiemv ziqc, i duqv se suv duqv leih jauv tuiv ndieqc suv duqv leih maa tuiv orn. Yietv mengh dongh zaangv tuix njiec waac lorqc guv huaa mueiz diuv sien tong maaih dauh ih zieqv guiv jong yaac se i liouc yaac se yietv mienh ih liuz saeng youc daaih nyic juang ih zieqv caeqv jiemx yaac se caeqv saan caeqv sengx caeqv jiemx yaac se naaiv ih zieqv yaac se oix daaih paan sorng paan mbaamc m'seix paan cuotv ziec sai jiemx gorngv juqv ziec sai gorngv daamc jiemx hungh yaac se buoqc maux m'seix aengx sorng aengx mbaamc m'seix ih zieqv yietv buon ih zieqv nyei buon geu zinh faam buon ih zieqv feix buon kou zorng ih zieqv guiev liuz zinh zeiv bun nzoih yaac se mienh mienh maaih maaic maaih buonc singx singx maaih mengh buonc buonc lorqc deix. cuotv guiex zoih zipv, lorqc guiex zoih hoz, yietv mienh ih liuz yaac se yietv maengx ndongc nzingx hmz sai juqc kuiv nyiemc yaac sai jiex caeqv cuotv. Leiz se faatv zengx yaac se ziec sai yaac se jiem hungh buoqc maux yaac se geu baav yaac se caeqv cuotv faatv ziux muonh nyieqc yaac se sen lienh juv ndiev geu baav. Leiz se faatv ziux dorh tin yaac se baaix cingv weih ndaauh m'seix nzuonx minc dorh tin yaac se fei jouh dorh deic zorqv buoqv yietv eix nzoih laangh. Jouh hiuonx yiem nyaah sic mbuv coux nqaeqv gaax njoux cuv loz cai baeng faatv ziangx yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv zien caanv m'seix puix jaiv wuonh, wuonh hungh piex jaiv wuonh zong cietv zoih betv naanc baac guaav hieh zingh orv guaav heuc yaac nzuonx cai daaih yietv daaih nyeic daaih faam m'seix ziqc binc yietv nzoih yietv leiz siv muc gong seng. Sic muc yaac se baac nzaanx yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih bun jaiv wuonh hungh fuqv siangx yaac se aav hlaax lungh nzuonx yietv zeiv cietv zoih betv naanc sor aengx mbaamc m'seix ziec sai gorngv jiem ziec sai gorngv daanx fuqv siangx dongh bin yietv ndiouh maaih cuv yietv laapc. Jouh hiuonx yiem nyaah sic mbuv weih ndaauh nzuonx minc liepc qipv faanh ndaanh linh weic faanh zingv faanh yiemx linh ndaauh yietv eix nzoih laangh siv muc gong seng. Sic muc yaac se baac nzaanx yaac se oix daaih weih ndaauh m'seix nzuonx minc oix daaih mbuo youh m'seix yiem jaax zipv duqv lorh dorngc youh ndaauh mv duqv lorh dorngc youh mueiz weic se weih ndaauh nzuonx minc geu norqc. Yietv yiem zinh zei nyanc zinh longh linh nzoih maaz zitv guiex yaac se paan sor yaac hiv paan mbaamc yaac heuc yaac se ziec sai jiem hungh buoqc maux. Paan cuotv yaac se gorngv jiem yaac se gorngv daaih mbiaangx horh zinh sueih yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc weih ndaauh nzuonx minc. Yaac se geu norqc zinh zei nyanc zinh douc huaax siou laengz zingh fuqv cuotv seix miuc-jongc hiv nzieqc fuqv hauz weih fongc yaac sien tong. Yaac se naaiv mbaeqv maah ndaauh ih ziev yienh gen yiemc bei laaih laanh caqv ceix yiemc bei laaih luqc faanh mengh seix jiem ih daaih sien tong yaac se maah ndaauh ih ziev fiou jouh zorqv fuqv paan sor paan mbaamc m'seix caeqv jiem yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se ih ziev yienh gen ziev bei laaih laanh caqv ceix ziev bei laaih luqc faanh mengh siangx youc daaih nyeic juang ih ziev fiou jouh yaac se jiv nquenc ih ziev mv mingh nziaauc sien tong nyinh nyinh zoix orn ih ziev yiemc zei cai niv zaqc sen zorqv houv ih ziev yiemc zei cai niv. Njiec sui yaac se zorqv longh ih ziev yiemc zei cai niv, jouh nyouh zaangc taan ih ziev yiemc zei cai niv, yienh gen yaac se jouh sui njiec sui yaac se zaangc ngaanc ih ziev yaac se cingv dorngh. Yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv jaax-ziouv siou zoih jiv nquenc ih ziev yaac se mv taux seng jaax aqv taux ih ziev mv hiuv yaac se naaiv cingv cuotv diuv zong bin yienh gen geu se geu zinh zinh ziouv geu zinh ziouv mueiz geu zinh zinh ziouv geu zinh ziouv bun cau zaa lunc buang hmz gorngv zinh zeiv nyaah zinh sux uv ziouv zoux suov nyei yaac se bun zinh norm zinh yaac bun maiv zinh yaac sai hlengx zinh yaac biux biux duqv mienh mienh maaih buoqc singx singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz horc yaac nyaah zinh faah daaih yietv ndongc yaac se jaax-ziouv. Yaac se geu norm loz ong taaix zouv yaac se jaax-fin aqv. Mienh mienh maaih buoqc singx singx maaih mengh faah daaih yietv se yietv ndongc mv zeiz jaax-ziouv benv zoih benv naanc mv norqc sic horpc guaav zong koi cuotv. Guaav zong dimv cuotv maaih mienh laangh fei jaax se laangh fiem baac zingv laangh zieh yaac se bungx jiem daaux gorngv daaux faatv daaux laatc daaux nyaanh mv zeiz daaux ceiv ziec sai gorngv jiem zaeqc jiepc yietv ziev ih daaih zaeqc jiepc yungh hiuv daaux saeng nyeic ziev ih daaih zaeqc jiepc mienh ding. Yaac se mv waac mienh kuv mv orn guaav zong cingx daaih koi cuotv guaav zong cingx daaih yaac se dimv cuotv se qiex se jiem nyetv jiex se ih daaih jaax-ziouv siou qiemx eix guaav fiou jouh eix guaav yaac se zorqv fuqv. Yaac se baaix cingv yaac se oix daaih weih ndaauh mv zeiz yiemc yaac sai diev weih en zoux ziouv yaac se yiemc yaac mv zeiz loz ong taaix zouv jaax-fin weih ndaauh mv zeiz nzuonx mingh. Yaac se oix daaih yaac se yietv nzoih yaac se yietv nzengc yaac se oix daaih baaix cingv weih ndaauh mv zeiz nzuonx mingh. Yaac se weih ndaauh yaac se nzuonx mingh yaac se oix daaih caeqv cuotv yaac se ziec sai jiem hungh buoqc mouc faah ziu muonh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se dorng maengh nyungc daav gu jong baaix cingv yaac se weih ndaauh nzuonx mingh dorng maengh nyungc daav gu jong horc nzaanx yaac se heuc nzaanx. Yietv mienh ih liuz hnangv naaiv cingx daaih fiou jouh duqv guiex zorqv fuqv duqv yunh jiepc nyetv ih daaih jaax-ziouv siou qiemx eix guaav fiou jouh eix guaav zorqv fuqv sorc cingv ih mengh lomh jiex daaih taux jaax-ziouv jaa muonc dauh zaamc ndin duqv yunh. Yaac se geu norm yietv yiemc zinh zeiv nyaah zinh zorqv dorngh fin zouv zorqv horpc jaax-fin loz weic fin zouv yaac se jaax-fin. Yaac se naaiv zuov se faatv guien yaac se zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se nyaah zinh zuov se zeuv m'cing yaac se jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se zinh zeiv yaac se nyaah zinh. Yaac se naaiv zuov se faatv ceqv yaac se naaiv zeuv muz zaeqc yaac se jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se zinh zeiv nyaah zinh. Zuov se faatv suonc jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx nyaah zinh zeuv daaih muoc jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se nyaah zinh. Zuov se faatv tong zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se nyaah zinh yaac se zeuv m'maanz zeuv m'ziuh mienh mienh zipv laengz yietv buang biaa gorngx yaac se nyaah zinh. Zuov se faatv gueix yaac se jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx nyaah zinh yaac se naaiv zeuv m'cengx jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx nyaah zinh zeuv faatv zaanc zipv laengz yietv buang zuov faatv zaanc jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx nyaah zinh yaac se zeuv m'fin yaac se jaax-fin zipv laengz yietv buang biaa gorngx nyaah zinh. Zuov se faaux wuic yaac se jaa-fin zipv laengh yietv buangh biaa gorngv nyaah zinh, yaac se zeiv meix yaac se jaa-fin zipv laengh yietv buangh biaa gorngv zinh zeiv nyaah zinh zuangx dorngc fin zouv zuangx horqc jaa-fin. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh yaac se naaiv zinh zeiv mv zeiz horqc yaac nyaah zinh faaux daaih yietv ndongh jaax-ziouv benx zoih mv noic sic horqc guaav zong koi cuotv ginv cuotv maaih mienh laangh fiem baac zingx jaa-fiem orqc doqc yaac se zinh nyienc yaac se bungx maaih ziec saaix gorngv jienv ziec saaix gorngv daanc se orv maaih mbiaangx horqc zinh sueiv aapv zoix yaac se naaiv daav lorqc jaax-ziouv. Yaac se baamh liuh yaac se jaa muonh baamh liuh daauh zaangc jaa-dorngh linh weic jaa-zingv linh ndaauh daic muonh nzienh fiuv muonh hoz. Yaac se doqc ting daauh zaangc cingv daaih zaaic jiex mienh dingh jiex nyei jaax-ziouv ih daaih guaav zong koi cuotv siv jiex eix guaav sic jouh eix guaav zorqv fuqv daaih duqv loz ong taaih zouv yaac sai yiemc yaac sai diev zienh doic guaav dang. Hoz doic yaac se bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux haaix njaaux yaac se sai-diev cin cin si yie maanc maanc yaac se sai-diev mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laengh nqoi yaac hiv caaiv sengx yaac se yaac haangh. Yaac se caaiv jiem yaac hiv yaac se naaiv mbaeqv yaac se ov daaih yaac se paan jiem yaac hiv yaac se paan sorc paan mbaatc mv se ziec sai gorngv jiem ziec sai gorngv daanc mv se yaac haangh. Yietv nzoih yaac se yietv nzengc yaac se i bung sin naamh sin nqaai qiex lorqc tuiv wuonh yaac hiv yaac se tuiv waaiv yaac se fungx guaix fungx mbeix fungx hiuang fungx orqv yaac se yaac haangh. Daaih duqv mingh nziaauc daaih duqv loz ong daaih se weih en zoux ziouv zuov faatv tong yaac se jaa-fin yaac jangx tov haaix taaih yaac laangh gaav dorngx. Singx Mungh Gong Se Gong Se Nzangc Zaangc yaac se yiem gengh nquin youh ziqc ziouv nquin nquin zeiv zoih fuqv doic qiex diuh yietv sai naamh ziouc nzuonx yiemc yaac sai diuh. Zienh doic guaav dang hoz doic bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux haaix njaaux cin cin si yie maanc maanc yaac se sai-diev weih en zoux leiz aengx sin naamh mv se buonv sin daaih zaangc sai ziepv yaac se naaiv 15 gorngv yaac se cin zeiv yaac se nyaanh zinh. Yaac se ov daaih yaac se zinh nyienc ziec sai yaac se jiemv hungh yaac se buoqc mouh. Yaac se ziec sai gorngv jienv ziec sai gorngv daaih ziec sai jiemv hungh buoqc mouh yaac se maaih yaac caeqv cuotv, mouc yaac caeqv cuotv, zienh yaac caeqv cuotv, jaav yaac caeqv cuotv, jiex mienv ih daaih guaav zong koi cuotv siux qiemx caeqv cuotv faam ziu muonh nyieqc se liemh juv ndiev yaac se naaiv mbaeqv yaac se baaix cingv weih ndaauh nzuonx minc dorng tengx yaac se dorng mengh nyungc daaix guv jong dorng tin horh nzaanx heuc nzaanx jiex mienv ih daaih maaih yaac caeqv cuotv, mouc yaac caeqv cuotv, zienh yaac caeqv cuotv, jaav yaac caeqv cuotv, yangh buo yangh jaux caeqv cuotv naaiv ziec sai yaac se leiz faatv zingx ziec sai jiemv hungh yaac se buoqc mouh qangx fiem orqc doqc zinh nyienc luoqc zienh yaac se yangh buo yangh jaux yaac se caeqv cuotv yaac se sengx jaax yaac se ov daaih yangh jaux caeqv sai yaac hiv caeqv sengx yaac se yaac haangh. Yaac se ziepv zoix faam ziu muonh nyieqc mv se se liemh juv ndiev nqox se wuov doic yaac se jiex weic buo baav leiz se faam ziu. Yaac se dorng tin fih jouh yaac se dorng deic yaac se zorqv fuqv aqv. Se ih daaih yaac se sic mbuo sic mengh se gorngv se zanc zaangc yiem gengh yiem yangh sai-diev wuov se loz ong taaih zouv mienh mienh nquin youh ziqc ziouv nquin nquin zeiv zoix guv doic qiex diuh yiem nyuoqc sic naamh daanh tuix yietc kaav mv tuix yietc sic maanc daaih coc nqaeqv gaax youh. O, baaix ceng ong mbuox sic yie, yie mbuox sic mbuo zien doic guaav dang hoz doic bieqc faaux cin cin sic yie, maanc maanc sic mbuo duqv loic yongh. Duqv loic yongh hoc yietc maengx gorx ndongc nzingc m'sic daaih maa siang faanv ndaanc. Hoc nyienx waac ni orqv ni baac orqc, nyienx waac gorngv ni hiongx ni baac hiongx. Ninh hiongx ninh orqv ngorc baac paax m'sic daaih maa siangx faanh loz ndaanh. O nyienx waac ninh hiongx ninh baac hiongx, nyienx waac ninh hiongx ninh baac orqv m'sic daaih maa siangx faanh ndaanh. O ndaaih yienv buv hnaangx gorngv doqv cunx ndaauv, i jiem mbeix hnaangx gorngv laanh jauv zaux, diex sic jiem mienv hnaangx gorngv buv nziec sanh, nziec jiem mbeix orqv guaix mbeix zaux, zaux faanh faanh. Yaac se dangc ni nzuonx ndau gong nzuonx miuc mborqv jien hniev, jiex se ih daaih m'sic dangc ni nzuonx ndau gong nzuonx miuc mborqv hnoi guaang, yaac se bienv buqc hnoi buqc, yaac se bienv guaang sianv njuov sianv luqc cing cing, yaac se laangh laangh aqv. O dienx siangx hoic guaang lorz suqv ni, o dix hlaax hoic guaang lorz suqv niangx, dienx siangx saam ndau guaang hiaangv saam faang, nzuonx yienv guaang jienv zong yaangh, nzuonx mbix guaang horpc muonc hiaangv, nzuonx gengh guaang taamv wuonc siangv, nzuonx tuix guaang zaangc wuonc siangv, nzuonx fuqv guaang mbeix dangc lungh nzuonx, nzuonx jorx guaang siangv nzuonx hnaangx, guaang guaang liangx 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 guaang maengx cing cing laangh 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 cing cing siangv saam daaih jienv luic hiaangx sueiv daaih jienv nzuonx ndoh hnaangx. Orqv nzuonx ndau gong benx tien ndorm, nzuonx miuc mborqv benx tien ndengh, doqc corc ih daaih mienh dangc ni hoic guaang bienv buqc jien hniev, m'sic dangc ni hoic guaang se bienv ndoh. O dienx siangx hoic guaang lorz suqv ni, o dix hlaax hoic guaang lorz suqv niangx, dienx siangx saam ndau guaang hiaangv saam faang, nzuonx yienv guaang jienv zong yaangh, nzuonx mbix guaang horpc muonc hiaangv, nzuonx gengh guaang taamv wuonc siangv, nzuonx tuix guaang zaangc wuonc siangv, nzuonx juqv guaang siangv nzuonx hnaangx, nzuonx jorx guaang dangc longc, nzuonx guaang guaang liangx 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 guaang mingh cing cing laangh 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 cing cing siangv saam daaih jienv loz hiaangx sueiv daaih jienv nzuonx loz hnaangx. Orqv nzuonx ndau gong yaac se nzuonx miuc mborqv dongh corc mbuoqc mienh dangc ni jiex hniev, m'sic hoic guaang mborqv horngh yaac se yaac siangx lorngh torngx njiec ndau sengx jaax yaac se hoic duqv yaac se yaac hiuv jienv hoic guaang yaac hiuv jienv duqv yaac hnaangx cing cing laangh yaac jaax mborqv horngh yaac siangx yiem jaax yaac se zuqc jaiv wuonh hungh, diuh jaiv wuonh zungx yaac se hiuang mouc orv mbeix hiuang zorng orv naanc baac guaav hiuang cing orv guaav hiuang zieqv sai gorngv jienv zieqv sai gorngv lorngh torngx njiec ndau yaac se naaiv yiem jienv yaac yiem apv zoix yaac se naaiv mbeix yaac se longc nzuonx yietv zeiv faaux ndaaih yienv oix daaih njuonc songx si tien muonh hnaangx gong daav yaac se caux nzorngh aqv. O sic gaaix jiex mienh mongx dorh huv, o coqv hiv jiex mienh daaih maanc nzuonx. Longc nzuonx oix hiv youz baav hiv i sic nyienc muonc guoqv zong saanh sienx. Muonc guoqv ga'zic siang-hiaangx yaac se zuangx dorngc ba'loz ong taaix zuqc zuangx horngh ga'sienx. Yaac se nduqc waac se zuangx horngh ga'sienx gorngv njiec yaac sic mbuo weic an zorqv zingh ga'sienx zaqc ndorm duqv div daaih gaax hoic hauv lauh daaih lauz, daaih gaax hoic hauv yaac mbuo lauz hoic hauv lauh nzuonx nzuonx yaac hiv, hoic hauv lauh nzuonx nzuonx yaac hnaangx, gaax hoic se luc songx wuonh hiv, gaax hoic sueiv luc songx zingh songx naanc, songx ziec songx jiemx songx wuonh songx baengc songx mbeix songx ziec yaac se gorngv songx hauv songx mongx hnaangx. Naaiv nyienx yaac zoih siangx nzuonx hiv, ninh nyienx yaac nanv siangx nzuonx hnaangx. Naamh nyienx mbeix hiong, ninh nyienx mbeix orv, bun jienv gorngv wuonh hungh diuc jaiv wuonh zungv cietv zoih beiv nanv siangx nzuonx hiv. Ndaangc ndaangc zeiz zeiz doz guangc zaux, nyienx waac guangc zaux huv maiv maaiz cien baamh horngz cien baamh horngz horngz huv fong lauz huv siaaux yaauc. Hiv liuz cien nyienx maaih sueiv baav weic ndaauv hiv yaauc yaauc orv hiv yaauc yaauc. Muonc leiz muonc jienv muonc doiv muonc hinc jiex mic ziux jienv dongh zaangv dienv caa lorz bienx. Nzauh dauh fuqv zeiv baav jaiv daic hungh bienh bungx deic ziouh yaac se gorngv ndaangc mbaang mbaanv mbuo gorngv gueiv liemh deix ziouh bienh nyienx. Jangx gaax hoic jienv lamh div buonv guv taux laangc haaix goiv yunh nzoih duqv div jiex se daav duqv loz nyienx. Daaih gaax hoic hauv lauh baac lauz, daaih gaax hoic hauv yaac mbuo lauz. Hoic hauv lauz nzuonx nzuonx yaac hiv, hoic hauv gorngv lauz nzuonx nzuonx yaac hnaangx. Gaax hoic se luc songx wuonh hiv o, gaax hoic sueiv luc songx zengc songx naanc songx ziec songx hiemx songx mbeix songx sorc songx mbaamz yaac se songx mongx songx wuonh songx baengh hnaangx naaic nyienx yaac se yaac zoih siangx nzuonx hiv. Ninh mienh hnaangx siangx zuonc hnaangx, hnaangx mienh mbeix hlo, ninh mienh naaic mbeix orv, buv jaiv wuonh hungh, dingc jaiv wuonh zungv. Sieqv zoix betv hnaangx siangx zuonc hiv i ndaangc ndaangc zeiz zeiz tov guangc nzaaux, hmien waac faaux nzaaux, mienh maaih maaih cien faanv horngc, cien faanv horngc horngc mbuv gong ndaaux, mbuo siangx yaac i njoux siev mienh maaih sueih baav weic ndaaux. O saam taaix gong, o saam taaix gong, ninh sic yaac mbeix nzaeng zuonc guoqv hoic guoqv daaih zongc. Ninh sic yaac mbeix nzaeng zuonc guoqv daaih hoic aeqv, nzuonx ndaauh nzuonx ninh hiv liuz cien mienh maaih sueih baav fongc yongc. Saam taaix mborqv, saam taaix mborqv, yaac mbeix nzaeng zuonc guoqv hoic guoqv daaih horc. Yaac mbeix nzaeng zuonc guoqv daaih hoic aeqv, nzuonx ndaauh nzuonx ninh hiv liuz cien mienh maaih sueih siangx horc horc. O baaix zengv dongh faang zengc, o naamh faang zengc, aengx sai faang zengc, mv baav faang zong yaang zengc, mv daaih hoic morngx morngx loix song nzuonx. Orv, daaih hoic fiuv hoic jiv laav fong, yietc jiv longc suonc hnyangx guei dong, dong faang maiv maaiz yic gorx daav ji gong, yietc jiv suonc touc hnyangx guei naanh. Naanh faang maiv maaiz yic gorx daav jaa saan, yietc jiv suonc touc hnyangx guei si, si faang maiv maaiz yic gorx daav gong ji, longc suonc zorc jiv zunv waan waan, longc suonc songx liav buv hueic taan, longc suonc zorc jiv zunv yaac yaac, longc suonc songx liav buv hueic hiaangx, longc suonc zorc jiv zunv youh youh, longc suonc songx liav buv hueic touh. Longc suonc zorc jiv horv taanx jin mauh bouc miv youv buc youv, longc suonc zorc jiv horv taanx jin mauh bouc miv baac baac youv, saah sic saah taah taah hnyangx taah mbuoqc buov yinh jaa hiaangx. Ninh gorngv linh morc zaax yinh jaa cin, yuqc gorngv yuqc morc zaax yinh jaa mbuc yinh jaa cin, ndin mbuc fong buc jiv laangz oc sueiv buv yinh cuotv fong yaac jiv laangz sueiv yaac yinh cuotv saah sic saah taah taah hnyangx taah mbuo longx mbuo longx mbuo yinh ziouc dorh ninh. Weic ndaauh nzuonx mingh zienh nyei jiex zuiz ih daaih taaih soi yaac hiv taan nziex taan jienv taan mbatc mv zeiz yaac haaix buo jiex wuonh hoc jiex jiex wuonh cungx. Jaav fiem orqc doqc zih nyienh ziex sai gorx jiex mv yaac se suan yaac se jiex nyei ih daaih yiem song si dien muonh hnaangx deix daaih sai nor mv longc worm zoux hungh. Yiem bun yiem jaax yaac se diuv doz lorh dorc yiem ndaauh saav zoix daaih muonh zoux diuv muonh hungh zoux zoux diuv duqv yietc suei mv gaamv lungh mienh aqv. Yie lorqc yie yaac zei yie yaac mv zei nyei zinh yaac se naaiv mbuo oix daaih yaac se cien doic guaax daaih hlo doic biev faanv yaac se zaangc njaaux zong njaaux hatc njaaux yaac se cin cin si hieh maaih maac mv se sai diuv. Yaac se yongh hoz sin naamh bun sin daaih zanc mv zeiz jiex nyei ih daaih yaac se jangx guv bun guaax bun mv norqc si horc. Guaax zong kuaix sou guaax zong yaac se cai ziex bun jiemx daaux gorngv daaux faanv daaux laangc daaux nyaah daaux zeiv ziex sai gorngv jiemx ziex sai yaac se gorngv daaih. Cai ziex bun jiemx jiex nyei ih daaih yaac se naaiv mbuo yaac se oix daaih daaih hingh yaac se taaih soi yaac hiv taan mbatc taaih ziex taan jiemx yaac heuc yietv nyei uix liuz. Yietv duqv fong nzengc nyic zieqv ih daaih cai cuotv faah ziux muonh nyutc jiu baav yaac se naaiv mbuo se taaih ziex yaac se dorh tin jiu duqv dorh zuqc dorh ziex ziex nyei guaax siou ziex laengz. Guaax siou yaac se zingv norqc mv se nyaanh zinh paan nziec yaac hiv paan jiemx yaac se paan mbaamc mv se paan soi yaac heuc yietv nzoih yietv nzengc yaac se saa naamh heuc faaux saa diex yongx leiz. Saa naamh eix faaux saa diex eix se saa naamh maaih mengh saa diex maaih laangc saa naamh ndortv kouv saa diex eix se saa naamh duqv nyinh saa diex duqv zingv yaac jaux yaac se dangh duqv mingh yaac dangh duqv yaac jaux torv haaix taaih yangh. Yaac se zipv laengz fiuv sai nyinh nyouz zunv nyinh zunv nyouz zunv zienh zunv sic zunv sai zunv cuqv yaac se siv nyeic nzauv sic nyeic go se zaangv zaangv. Yaac se naaiv loz ong taaix zouv yaac se jaa-fin yiem yangh saa diex weic en zoux ziouv mienh mienh huaax ziqc ziqc ziouv huaax ziqc ziouv mbuo benx benx zoux taaix zuqc lorz zeiv hungh hungh mienh zingv yietc daaih daaih diev daaih diev yietc daaih yietc daaih dongh. Daaih zeiv yaac se dongh daaih baav yaac yienh zingv yietc louh daaih daaih diev yietc diev daaih dongh daaih zuqc haaix zoux yietc diev daaih haaix diev diev daaih yietc. Haaix duqv yietc baeqv ih baeqv yietc diev yietc diev yietc diev yietc daaih haaix duqv yietc liuz ih liuz yietc diev yietc daaih duqv yietc diev yietc corc ih corc. Yiem gen yaac se zeiv bun zeiv zorngv haaix duqv yietv jomc ih jomc yietv gen yiem bun zeiv bun zeiv haaix duqv yietv se daaih daaih zinh hlaang. Ih kungx yaac se zinh nzaangc jienv baav zinh cunx ih bungx zinh lunc zinh hlaax zeiv yaac se zeiv hlaax zinh bungx maaih siou laengh bungx maaih siou norqc zinh zeiv mv zeiz horpc yaac nyaanh zinh faah daaih yietv ndongc jaax-ziouv yaac se baengh hinh bun jiex baengh hinh zorqv fuoqv mienh ding mv waac mienh kuv mv orn. Dongh zoih mv zaanx yaac se yaac maaih dongh zoih yaac maaih torngx lorqc baav zong faah cuotv duqv cuotv jangx fiem orv douv orqc dongc maaih se sai gorngv jienv ziouc sai gorngv daaih yangh horqc ziqc sueiv. Yaac se baav lorqc jaax dorh linh lorqc cingx daaih binv ziangh aengx sorc aengx mbac mv se za'gengh yietv ndongh yaac se jaax-ziouv, yaac se buoz-sin, yaac se daaih zanc jiex yietv, ih daaih sieqv jien dorv cuotv, yaac se taan cuotv, ziec sai gorn jienv taan cuotv, ziec sai gorn dangc, yaac se caeqv cuotv, yaac se ziec sai jienv hungh buoqc nor. Caux se caux dau, yaac se muoz waix, yaac se maiv, yaac se nduqc juv div juv baav, yaac se faatv zic, yaac se dorh dingh, yaac se naaiv yaac baav jiex jiex. Korv nzaanx yaac se heuc nzaanx, yaac se bienh nyaiv jiex se ih daaih jiex jiex se naaiv yietv yietc zeiv maaih zinh loh ong taaix zouv jaa-fin yiem yangh daaih diuc. Mienh mienh yaac se daaih jaa maaih buoz siqv singx maaih mengh buoz mbaaih siou laengh buoz mbaaih siou norqc zinh zeiv yaac se mv zeiz horh yaac mienh zinh buo cie yaac se naaiv duih wuonh yaac se fungx baengc duih ziec fungx baengc duih mbeix fungx mbeix tuix hauz fungx hauz. Buo cie buo diuh 120 fungx, buo cie buo diuh 60, buo cie buo diuh 36 buonc yaac se zuqc maaih yaac se buo cie yaac se naaiv maiv yaac se paan sor yaac hiv paan mbaatc yaac paan sor paan mbaatc mv zeiz naaiv maiv yaac se buo cie buo diuh 120 buonc, buo cie buo diuh 60, buo cie buo diuh 36 buonc. Zoux maaih yaac se i cie yaac se diuh norqc yietv mengh longc nzengc hungh sai. Yiem yangh sai diex zienh zaux baav dang hungh zaux diex baav yaac se zaux njaaux zunh njaaux haaix njaaux sai diex yaac se uv i cie i diuh 120, baeqv uv nyeic uv taux uv longc yaac jaax maaih i cie i diuh, i cie i diuh. 36 buonc mienh mienh maaih buoz siqv singx maaih mengh yaac se buoz mbaaih yaac se siou laengh buoz mbaaih siou norqc yaac se daaih jaa domh nzoih nyaah zinh domh nzoih siou laengh gorngv zeic nyaah zinh gorngv zeic siou norqc domh nzoih nyaah zinh domh nzoih siou div buoz mbaaih siou laengh daaih yietv zinh hiv daaih yietv. Yaac se fuqv guei daaih yietv buoz mbaaih siou laengh daaih nyeic zinh hiv fuqv guei daaih nyeic buoz mbaaih yaac se siou laengh daaih faam zinh hiv fuqv guei yaac se daaih faam yaac se zinh hiv zinh hiv siou laengh yaac se siou norqc yietv louh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se biux jouh zorqv fuqv paan sorh paan mbaatc paan zih paan jiemx yaac se mengh hungh yaac se duih wuonh fungx baengc yietv louh zuov yietv yaac se siou laengh jaax uix lungh paan div zaamv mv dangv siou laengh. Daaih se siou laengh yietv yiemc guh huaa yaac se muoz div siou laengh baeqc zeiv nyei siou laengh yaac se daaih daaih daaih. Yaac se naaiv mienh yangh sai diex siou laengh siqv jien heuc mbienv daaih jaa domh nzoih siou laengh siou norqc yaac se zinh zeiv nyei zinh mengh liuc nzoih maaih buoz mbaaih siou laengh daaih yietv zinh hiv fuqv guei daaih yietv buoz mbaaih siou laengh yaac se daaih zinh hiv fuqv guei yaac se daaih siou laengh yaac se daaih faam zinh hiv fuqv guei yaac se daaih faam zinh hiv duqv hiv duqv hiv duqv hiv duqv hiv duqv hiv duqv i zinh yaac jaax fuqv zienh taux orn. Yaac se yaac jaax fuqv zienh taux orn, seng jaax fuqv singx taux dauh yiem bun yiem jaax fuqv faaux maaih orn yietv zeqv fuqv faaux maaih ei yietv dorh daaih se geu zingx maaih hlang hiv si wuonh nzongc geu zingx maaih borv maaih sic yietc jiv jiem mbaaih longc daaix daav fuqv bui. Hiv si sic muoc baac nzaanx mv gaamv yaac se naaiv yietc jiv jiem mbaaih longc daaix daaih si daav fuqv bui weic nzuonx yaac se daav fuqv jaax daaih mv gaamv daav dorh heng jaax waac dorh heng nyinh morc naaic yaac hov duqv gengh yaac jaax ceng ni. Yaac gengh yaac se mienh mienh yaac se maaih maanc yaac se zorng cie zorng maa wuic hiaang yaac se nzuonx orn luoh se daav maa wuic jouh daaih se sic faix zoiv zinh hiv se sic faix zoiv hoz. Daaih zienh yaac se daaih singx yaac se loz hiaang gorngv haengh yaac se gorngv longc gorngv maa gorngv zuqc hiv sic faix zoiv faix zoiv faix zoiv zuqc se zuqc cui heng gorngv guv waac yaac se hungh sai yaac se zuqc jouh yaac se zorqv fuqv yaac yungh zuqc jouh taux orn zorqv fuqv taux dorngh. Yaac se naaiv zoux se hlo hnoi ih daaih mingh gengx faam zuiz liangx nyetv m'sei jaax-ziouv yaac se baengc mienh maaih zoih ndutv zoih maaih naanc ndutv naanc m'sei maaih hen yaac ndutv yaac se maaih douc m'sei yaac haangh. Zaaix nyienh ziqc jiv ziouv nyienh baengh orn cin ninh muoz guaan nzuqc cing orn lorqc taux daaih m'sei cin hungh daaih hungh daaih daaih jiv daaih qaqv daaih haic jiv nziouc fuqv hauz weic zuqc yietv sorng zuov.